redes sociales. En este momento pues estamos aquí preparados para presentarles aquí mi nuevo acordeón que compré en estos días. Y como ustedes saben, pues yo me dedico a ayudar a los principiantes que están comenzando en aprender a tocar el acordeón. Entonces quiero enseñarles aquí el acordeón nuevo que acabo de comprar. Y también pues quiero que se empiecen a suscribir al canal y a darle like ahí a la página y a poner sus comentarios y a solicitar sus instruccionales nuevos para poder yo pues allí ayudarles en lo poco que yo pueda, porque como les repito, esto es para principiantes, ¿verdad? No es para gente que ya sabe, porque los que ya saben pues ya ellos ya tienen sus escalas y sus tonos, todo, pero el que está comenzando necesita de la ayuda. Entonces yo a eso me dedico, a ayudar a los que están comenzando para que puedan aprender las notas. Y cualquier pregunta que tengan, cualquier comentario lo pueden poner aquí en la página y yo comenzaré a hacer instruccionales a partir del próximo lunes. Vamos a hacer un instruccional todos los lunes. Ahí ustedes ponen su canción favorita, la canción que quieren aprender y allí pues se las ponemos. De eso depende. Esperamos sus comentarios y sus suscripciones al canal. Este es un Gabanelli y estamos haciendo aquí pues la presentación del nuevo año 2017. Que ya saben, suscríbanse y pongan sus comentarios ahí y ahí estaremos a la orden para ustedes. Cualquier cosa pues denle like y comenten. Ahí estaba ahí algo del carretonero.